Hi, good afternoon everybody. This is our third attempt nga mag-live. Hopefully, ma-okay na ni. So, how's everyone? I hope your weekend is great. Nakasimba na ba mo? So, paabot na sa uban. There you go. I'm in. Hi! Hi, Hello! BFF! Salamat na sa Ginoo in town. Finally, nakasunod na ko. Kumusta? Sorry about that. I don't know what happened. I'm good. How are you? I'm good. So, asa ganito karon? I'm in St. Louis, Missouri. So, unsa may distance ana from your place? Layo po. Mga tulupod ka oras kape. Mao ba? Mura dayo tagbilaran to ubay di ay. Pero balik na mi ugma. We visited churches for Lent. Yeah. So, I'm gonna show my reels next week. Oh, that's nice. Yeah. Active na ka sa Reels ba? Show off ang mga nakitaan ng mga trees and mga flowers, di ba? So, kamusta mga BFF? I'm good. Kadali sa kay nana si process siguro. Yeah, she's watching. Mm. Hi, BFF Len. Hello! Hello! Hi, BFF! Sorry for the inconvenience. How are you? I'm good, BFF. Finally. Tanawa akong flower. Oh, nice ka akong flower. Oh. Yeah, I love it. Oh. Yeah. Nag-change ko og kanang decoration ko nga. I'm gonna show off my flower. I love it. Yes. Show it off. Spring man. It's spring. So we need a flower. How are you? How are you? So, let's wait for Ella. Okay. Nagkaon ko Pasensya na. candy. Yes. O nade ka sa kanang wala de ka sa inyo ha BFF? Wala. Kasi I'm here live in St. Louis, Missouri with Anna and Ate Lolit. Wow! Yeah. Kalaag, oy. We visited some churches kasi for Lent. So, yeah. That's Mhm. nice. So, Wow. we did penance and then we also attended Mass. So, that was good. Nice. So, very good, very good. Mayo. So, si Chelsea, well, para sa inyo. Bili ng mga kids and mga bana. We need po ingana usahay. Yes. Kamusta man mong duha? Busy, but we're good. I'm good, BFF. Di ba birthday sa akong mother-in-law? Oh, yeah. How old is she na? Welcome back. Pasensya na. Okay. Hello, How old na your mother-in-law? Hello. 86. Wow. All right, let's do this. Sige, go. Go. Laban. Laban. Okay na ta? Yeah, we're good. We're good. Okay. Ready na ako sa akong mga question. All right. Welcome. Okay, let's do this. Yes, mayong hapon sa tanan. Good afternoon, everyone. Welcome to Kareel Talk. Miss Ella, welcome to Kareel Talk. And good afternoon to my lovely friends, BFF Agnes and BFF Rosel. And to all our viewers out there, I hope everyone is doing well. So this episode is about the joy and responsibility of having pets. So to kick off
or to start off this episode, I would like to introduce my BFF Agnes. So let's focus our attention to her as she will introduce our guest this afternoon. Take it away, BFF Agnes. Thank you, BFF Kim. Hello, everyone. Welcome to Career Talk and happy Sunday to all of you. Our special guest for today loves to bake. She is a passionate pet lover. He rescues strayed cats and dogs. She is a nursing student and she believes that kindness toward all living beings shape who we are as individuals. The way we treat animals, respect, our compassion, empathy, and sense of responsibility, not just towards them, but towards the world around us. Ladies and gentlemen, please welcome our beautiful and very young guest for today, Miss Ella Corona. Yay! Miss Hi, Ella. Welcome You know to that you are Career the Talk. youngest so far. You are our youngest guest. Such a baby. Thank you so much. Thank you for your time. So shall we I'm your Tita Rosel. So I'll be asking question, okay? Are you ready? Okay. Ay, you don't have You're any muted. audio. Naka-mute. Naka-mute. You are We cannot hear you muted. lang. Naka-mute ata. Naka-mute ka. Press na lang sa ano. Yes, there. You're Ah, good. Okay. Yes. Photographer. Okay. Is it okay, mga titas, if I speak Bisaya and English at the same time? yes, of Not Yes, no course. girl, problem. from my heart, char. She's so cute. Of course. So, unsay komportable nimo. Go for Sige, it. sige. Thank you. How's your Sunday so far, Ella? It's good and exhausting. Pero okay, nang limpyo mo ko sa gawas. So, Oh, yeah. nice. Very good, girl. Productive Thank ako you. Sunday. I miss you, Ella. I miss you too, tita. Oh. Oh, sweet guys silang duha. Oy. Diri sa Bohol, oy. Hmm? Char. Kalimtan na mini. Bisita kami, tita, ha? Pohon. On. Hapit na siya mo bisita. Okay. So, Miss Ella, my first question for you is, what are the essential daily routines and responsibilities involved in taking care of a pet? So, the essential responsibilities and daily routines of being a pet owner is, of course, providing or preparing their food every day. So, in my part, it's they eat breakfast or dinner. So, twice lang. Kay murag too much mo 3 times because to kanang clarify, I have 13 dogs. So, Wow. 13 dogs, and I know na it's shocking, but yeah, I have 13 dogs. So, Oh my God. Okay. yeah. So, ang essential jud na like ginabuhat is their food every day and water. Especially in the Philippines because our weather is hot, bitaw niya, humid, na igang kaayo, na init jud ang sun, so need jud nila water. And yeah, and also ang kuan jud is regular affection, especially because my dogs need kanang, love and affection kay they're really sweet and clingy, char. Kaya na sila. So, need jud og naay time nga i-baby talk jud nako sila. Hello. And a healthy environment as well.
That's so nice. Well, thank you for sharing. Wow, 13. Oh, I cannot imagine. So how do you, like share their 13 loves? Uh, That yeah, is so cute. sometimes people would ask like, do you even like have names bitaw on each of them? Ko yes, and I know each traits on each dog. Hello. Oh, yan na yun. So, Hello. keep nasa names. Yeah, kay bawa ko sa ilang traits bitaw. So, Mm. like ay ilang individual nga traits. So, mo na. Wow, Yeah. Hala ka cute. unbelievable. Hello. Thank you for sharing, Miss Ella. Oh, BFF Nest, go ahead. Hi, Ella. Hello, Tita Miss. I I think having 13 dogs are a lot for me. My question for you is how does your was that 15 dogs? 13. 13. How does the 13 dogs you have impact your life? Oh, that one. Like, that's a very nice question. I would answer that through kanang I I would be honest. I'm not a perfect owner, and I have my own flaws. You know, I'm still a student. I don't have the income yet nga, or salary nga, to fend for their needs, their practical needs. Nga na, kay student pa ko, and I still rely on my parents to live by every day, and muna and I'm still a student, and it's hard for me. I mean, I do jud ko tita nga, it's hard. It's kanang daghan kay challenges each day, and um one of but then in the end of the day when I go home, nya bation ko sa akong mga dogs nga with love and affection bitaw nga mura bitaw tanan ako ang exhaustion, akong kakapoy gikan school or gikan sa gawa sa balay. Berg mawala gyud kay they're so pure, and their love that they give to you kay Merg maka-change jud siya perspective bitaw, like hala ka cute ba nila, ayo mo sila problem. Nag-rely or gid sila nga kanong sa sila mukaon nga na niya ma-happy sila if makita sila sa owners nga na. So mo to like baka wala siya sadness bitaw tita kay I went through a lot in my life, and naa sila now, and they didn't change. They're still them, and murag sa ilahan ning realize sila nako sa ilahang needs, ilahang food, nga na water, basic needs nila. But I rely on them sa kanang ako ang kanang kuan bitaw, like makatanggal mo sila sadness and kanang problems, ang stress, kay they're very cute. So mo na siya dito sad ko ni-realize sa ilaha kay dako jud sila kay impact sa ako upod personally and also my family. So mara po to. Nice, nice. Thank you. Yes, BFF Kim. Yes, na-amaze ko sa 13 ka dogs lang, and I know nga aside sa dogs napakay laing pets. I don't know kung napakay cats. Before you have also pig, di ba? So the question, how did you accumulate such number? Is that happening Kuan. overnight, or tell us a story? How did you come up with that huge number sa mga alaga? Okay. So mag-start jud ko sa kuan tong time tita nga asa ko nag-start jud ngano nag-rescue ko and all, because pagkatong pandemic mag-pandemic jud to, because originally I only had 3 dogs yun. Unya kay pag pandemic bitaw kay I don't know, it wasn't boredom but kanang ano gyud kana bitong since you're a pet lover, and then makita ka if musuroy ka sa streets bitaw tita, makita ka mga cats, mga dogs nga na neglect na bitaw walay mga ana, and it pains me kay it pains me because they didn't choose to exist, they didn't choose that na maingana sila, gutmon sila ingana wala sila house, and you know simple ra kayo ang ganahan sa mga pets, simple ra kayo lang needs like love, food,
affection, ingana water, ingana gyud and shelter. Mm. And kana bitong naiuban nga capable pero dili lang gyud nila mabuhat ingana, but I can't blame them kay lahi man gyud pud mig kuan tan-aw sa mga stress nga na bitaw. So mura ko dito na ako antita nga lahi ra gyud nga wow nara pud siya nako nga mura mag-save na lang ko instead of kanang mag-buy, 'di ba? So mag-rescue na lang ko sa akong makaya. And mo amin jud pud ko tita nga ning rescue ko nga dili na nako kaya kay sa tungod sa kaluoy bitaw like nagpaon na lang kay busin maligsan ingon ana. Yeah, as you can see sa photos nga and videos nga sa trailer char naa didto nga kanang mga luoy nga puppies bitaw dira nako sila kanang masuko na gud si mama kay every uli na sa school kay bawo jud witness gid akong family ani tita nga every time nga maguli ko sa school or na ako'y lakwon, muli gid ko nga naay i-ring, naay i-rock, naay i-ikot. Like, grabe. Masuko na akong mother kay too much na bitaw, to be honest. Too much na yun. But, kanang bitaw, kadugayan na lang tita, kay gi-accept na lang yun nila nga. Kaya na go. And then, moto nang itong solution, and if magkuha ko puppies, ako silang i-post para if naay mo adopt, then mo adopt. And if wala, then anhira gina sila nako. Even if kusukan ko ni i-go lang. Laban. Balik because dunggan ako kadung. Medyo inan dili gid na ako kaya tita kanang ingnan ko nga ibilin niya nasa gawas ayaw nakuha ingan dili gid na ako kaya tita like sige na lang good pagkaon na bitaw ang ginid nga na nya moto tita then i-question bitaw ko nga nag-school biya ka nya dili pud siya school ra nga school medical nga school siya bitaw so kalim like it's a struggle every day kay sayo sad kayo among klase like 7:30 so dapat chuko mo sayo nga mag-clean sa ilang mag-prepare sa ilang food for the day. And karon very buutan kayo akong mother kay siya po kanang every time nga busy jud ko kayo kay siya jud prepare kay we need to cook the food bitaw for the dogs kay tungod silang kadaghan dili madanga i-dog food sila tanan kay mahal siya in practice jud. So and also I would also want to share nga before that was a struggle gid nga very lisod gid kayo magbuhi og daghang dog. Sorry if daghan ko yaw. No. Yeah, I love it. We love it. Yeah, go. Yeah, so mo to kanang ingana kay struggle man gyud nga daghan kag pakanon, daghan kag imong responsibility every day bitaw ingan ana. So we're only 3 girls, 4 na. 4 girls house. Nya among kinanan dili siya enough nga maka-feed sa 13 nga dogs. So that means lahi jud ilang food. Mag-prepare gid mig lahi nga food for them and need pa siya i-cook ingana kay rice, sudan and struggle gina siya kaayo. And now nga dili lang ko mo-mention sa company or char pero kanang naay sustain or char naitig kuan bitaw sa amo atita nga muhatag og food. Wow. Ingana Bongga! lutuon na mo diri and it's more than enough bitaw kaya manang maka-give pa ko sa ubang dogs like nasa streets nasa mga tulay mag-give ko food if dili ko busy then apilan ako sila sa gawas ingana kay more than enough man pero sometimes dili po then sometimes kay kuan basta kay murag ego lang gid nga mo thrive me each day nga mabuhi may tanan kay nga ana Mabutan mo lang oy. Oh my God, you're amazing. thank you. Naami audience ningon nga mag-iro na lang daw siya. Karon imo siya. Lang. If you don't mind, ako'y follow-up question. Katubang imuhang gingon nga, i-post nimo ang uban nga kinsay ganan mo adapt. So far, daghan po the response sa imuhang panawagan. Kuan before tita mostly gid ma-adopts is cats kay I don't know kay murag lisod man gud ang dogs kay hunahon mas dako og kaon ang dogs kaysa sa cats niya. Ang cats bitaw kay wala murag feeling no dili siya dali pero ako if naay cat or cats naarash kuan
ikuhaon ako and then ipa-adopt jud kay dili madala nga magstay sila sa house kay Diyos ko magkagupo. So dapat inigna sila ani mga 3 days dapat na jud mo adapt sa ilaha and naa jud so, like nga na and naa po yung nga kanang bitong since luoy na sila kaayo dili sila maka-survive and kanang dili sila mamatay na taga-ano sila proper burial kay at least marag makuan bitaw nga they're kanang even in their last nga breath or ilang last days sa ilang lives naka-feel sila love no gipunit sila gipakaon sila gi-try na ko nga mo survive sila kay of course marag maka-think mo how about vet i-vet sila ang dili kaya bitaw tita unless if like na jud go work to be honest dili jud kaya nga i-vet bitaw tanan akong makuan ma-save kay or ma-rescue kay i-vet dili gid siya makaya to be honest pero ako ra jud magpat is ang akong makaya nga ma-rescue sila nga na others would thrive and survive nya nay mo foster mo kuan bitaw nga mo foster sa ilaha nga amuan na lang na ingana bitaw and kuan na siya kayo so nga wow char safe na sila nasa house sumakses so nana sila kanang home bitaw and makahappy siya and mura kag mas successful char nga mura siya Cute. Cute ka sa char. so mo to unsa ginito tita lagi and katong cats nga videos bitaw and pictures nga nakita ninyo mo to siya ang pet sa Bulacan which is murag daghan gid to sila nga cat so mo nang basin na abi ninyo nga napod may cats there usahay ra if na ako'y mapunitan so yeah mo na God, wow. Oo. Kung makita mo dili gid pwede. Yes. Kung na kay makitaan malabyan nga mga pets dili gid pwede nga imurang ilabay imo jud ng hapiton. Butan kay siya kas no? Buutan kaayo. Oh my God, you will be blessed. You will be blessed more. Imagine that. Thank you so much for sharing that, Ella. Okay, so let's go on to my second question. Okay, so how can pet owners manage the balance between providing love and addressing the practical needs of their pets? Okay. So, ang sorry, ito so wala ko. Yeah, how can pet owners manage the balance between providing love and addressing the practical needs of their pets? Isa. Nalutang ko tita, sorry. Mo ma-manage magud siya kuan murag since you love your pets bitaw and since managid ako nga kanang kuan tita murag kanang ma-manage siya man jud siya if na namagi time good so it's up to you kung unsaan nimo siya pag-manage through like addressing their practical needs and kanang given naman good siya mo gawas na siya nimo nga mahatagan gid nimo sila og love and affection and time ngon ana so yeah it's up to you kay makakita nga kanang it's a struggle kay lagi nag-take ko medical course nya kuan but more bitaw I want to advocate nga kanang I want to be I want to inspire people nga even through kanang ingani student pa ko ingana I still kanang paningkamutan gid nako nga maka-rescue ko, maka-give ko time sa akong pets. Although dili perfect, although na ako yung mga deficiencies, ma-neglect na ko sa ilang needs, mag-amin ko ana. But every day yun, I would always choose to have them rather than like i-neglect lang sila bitaw, ilabog na lang ingana kay dili na kaya, ingana dili. Panindigan jud nako bitaw tita, bahala na mangita ko pa maagi namin naa sila makaon ingon ana nga mabuhi ra gid sila kay mabuhi ra mo thrive man jud ang dog especially this Bohol ay sa Pilipinas nga mo thrive jud ang mga aspins mabuhay ang aspins ingana so different magud ang setting sa gawas ug diri sa Philippines kay kuan we're in a third world country baya so ma-neglect jud ang mga let's just ang mga dogs ang mga cats kay unahon man jud ang atuang
ang human basic needs bitaw nga mo man jud Yeah. na prioritize. And ano jud sila nga ang vet is the last resort pero sa America o sa let's just say sa gawas. Kay kanang if mag-pet ka dapat na jud kay pang vet, na jud kay indot nga kanang home nga na Yeah. safe ang dogs ingon ana siya diri kay sige kung ano lang murag mo nang makaingon jud ta nga grabe ka isog puding mga spin kay mo thrive jud sila kita bisan pag kausara nimo pakanon kausara sila makaon mabuhi gyud mo na sila di na sila makuan mga tulo ka adlaw ingon ana mga duha ka adlaw good sir sila Yeah. nya mo na dili ra pud sila sensitive ba mo poy nakakuan nga mo thrive jud sila so Oh, thank you so much for sharing. BFF, you have additional question? Go ahead, BFF Ness. Ella, what are the favorite things you want to do with your pets? Yung favorite pastime ninyo? Sorry. Mga favorite pastime is before bitaw tita. Karon man good kay kuan naka-gate naman mi so ang ako lang is buyano sila para na sila exercise. And sila na magdula na sila sa gawas good katong uban nga dili bitaw. Kay naman koy dogs nga kanang medyo isog nga dili ganahan og kanang laing dogs bitaw so ilang awayon so kato sila medyo gi-separate na ko sila nga kuan and katong maka-run ra outside kay more to sila mo na ako na tanaw-tanawon ni nga kuan jud kanang kanang bitang mugawas ko tita niya kanang ako silang ipet ingon ana niya cute kaayo jud niya very cute very pure gid kay lang love bitaw niya very clingy na sila mo na akong mag favorite nga part sa amo ang routine char kanang mugawas ko mo na siya You are so cute, Ella. Thank you for that. Yes, BFF Cuz. Lagi amazing kayo lang. Would you mind sharing na ba kay someone nga imong gi-look up na that's why you follow that path nga nag-advocate ka for taking care of pets? Actually, daghan tita kanang makita mo sa social media tao nga dili ra ako ang gaingon ani naapoy mga bigger nga kuan nga daghan sila bitaw and naapoy mga kaila pero kanang I don't really know their names kay nakahinumot ko pero nako gipang follow sa social media sa TikTok sa Facebook nga mag-rescue sad sila dogs ingon ana and I look up to that like they're my inspiration nga humnon ako akong kurso nya magtrabaho ko para inig mas successful nako kanang I will build an empire for my dogs and everything rescue nako bitaw so mo na akong plan jud nga work mo strive hard jud ko para maabot nako ang dreams nga dili ra para nako or akong mga selfish desires bitaw but dili ra akong selfish nga the dreams but sa ilaha sad nga murag kay for me it's fulfilling kay ako man ni char so mo na akong goal usa na jud sa akong dream nga mahatagan ako og kanang maka-rescue jud ko hangtod sa akong matabang ingon ana so mara to Nice. Ay follow up lang. Did you join mga association or organization nga naingana pod nga advocacy? as of now ako ra tita nya nara ko yung mga kaila pero wala ko ning join. Wala siguro po nila gi-join. Dili nara ko ila but yeah kananara ko mga nakaila tita nga natoy time nga ni-rescue ko og dog bitaw kay kanang mo share lang ko ani kadiyot kanang hapit na siya maligsan nya gihunungan jud nako siya kay walay la if ibilin tanaw siya maligsan gid siya kay nara siya sa tungaan dili gid siya mo leave ba kay I think nasakit siya di siya able nga mo walk or iyang i-save himself so appeal to siya sa video and then pag kuan mo gikilid na ko ang dog and kanang actually nakoy kauban adto so gikilid na ko ang dog and then after tawtod adto na niabot nga like male guy nga kanang nag-ask siya if naunsa day ang dog naligsan ba ko
like wala mi kay balo unsay na happen sa dog kay naaragid siya sa tunga. And moto ingon siya nga sige, ako'y bahala sa vet bills ingana kay tabangi lang ko nga makuha ng dog sa vet ingana bitaw sunungutan ako nag-interview ko niya nga kuya tigingon ani sad ka siya tig rescue daw sad sila pati yung mother jud daw ang tig rescue so moto mura bitaw murag na sila organization murag na sila kuan bitaw tita nga ingana so if ever nga mag-need og help like siguro pwede sila i-contact ingana about sa vet kay mahal jud ang vet jud lisod kaayo and murag I heard nga murag ang dog kay murag gi okay na murag makalakaw naman siguro tong dog yan na so pero as of now murag wa pag yun ning kuan bitaw ning sa pangalan sorry tita kanang walay ning volunteer nga mahimong pet owner ato nga dog specific dog so like yeah more sorry I did ask us, remember si Michelle Lassie, katong nag-guest nato siya, and she shared also the ilang advocacy. Yes. Maybe Ella can Same. connect with them. Yes. Back to you guys. Thank you. I know it's out of topic, but someone asked you, do you have a boyfriend? Maybe it's really, do you have time for your boyfriend? wait lang asa tita wait lang i-clear daw kay murag naglibog char Nay, nangutana, Nay, nag-ask, naaba daw kay boyfriend. Naaba daw kay boyfriend. hindi i-disclose char So siguro, ang reason siguro nangutana siya, ug na kay boyfriend, naapa ba kay time sa among boyfriend yung nana siguro? But anyway, yeah, so let's go on with do you have any additional question, BFF? I'm Nana. thank you. Good, okay. So let's go on with my third question, Miss Ella. What are some common challenges faced by pet owners and how can they be effectively addressed? Okay, so I would say nga ang common challenges jud tita is or are kanang behavioral issues, especially kay nakoy dogs as I mentioned kanina nga Aggressive. medyo aggressive, yes, aggressive sila and napoy uban nga makagawas sa gate kay grabe jumper. Yes, makagawas God! dili I can imagine. nakaingon ko niyang family nga kana siya nga specific dog ba di ba siguro na iro sigbin man siguro na siya kay berg makalip sir siya anything nga yang makita nga yang ambakan maka-jump jud siya Oh my so God. yeah kana siya nga dog kay kana nga specific dog tita og makagawas gani na nagi na makuha nga manok Hello? Hello? and para sa iya ha anything nga move kay iyang patyon pero patyon niya yes like iyang kuhaag buhok or something like more Ano ba yun siya? murag parang niya kay dula tanan bitaw so Oh. moto siya Oh, she's trying to oh play. play lang gyud yeah. Okay. Pero play nga murag sakit na sa heart kay murag Rap. Rap. Oo, play yes. nga makapatay na siya glain ko like rat Yes. makitaan lang na Mm. namatay nga rat baluy kaayo kay na Diyos ko yeah ang patyon like yang ana-anaon bitaw tita niya Yeah. Yung dua-duaan pero Oh, dili niya duwaan niya. kanon. Ay nga na. So, karon since nakasa siya recently, marag nakakuha siya tulo ka man. Diyos ko, Oh my! Wow! He's Oh. good, Kat. taliba. Nakagawas siya. So, karon nahimo na siyang fugitive. Gi-cage na siya. Kana na suko jud ko nagstorya jud ko niya kay ako tita dili ko mamuna logero kay usa No. what for nga di mo sila kasabot. So, kana bitaw kung na-express ko anger bitaw and frustration nga ngano nga naman ka sa una ra kay ngana ingon Berchar bata pero kay merg bitaw kay your dog is a reflection of the own who you are baya so hulo nakoy ngana aggressive day ko dili po so naara gito sa iya ha init siguro na nga naara gid siya nga ingana siya nga dog pero dili siya buang ha Dili siya buang mamaak. Dili Dili siya siya mamaak. maak og tawo. Ingon ana siya sa uban animals like mapungot siguro siya nga naay laing thing nga move or mo crawl sa iyang site like she thinks nga magdula ko ani nga na then mapatay niya.
So, inga na siya. Mo na siya. So, dili siya, oh, sorry, Ella. So, dili siya pwedeng makipaglaro sa another pet, sa Okay imong siya. other pets. Okay siya, tita, if dog to dog, kay mag-play man na sila. Okay siya. Pero uglaing animal, like, karang mga, like chicken, rats, kanya, cats, bitaw, magukod jud niya, maabot jud niya, bisag mulupad ang manok, makuha jud niya. Yes. Yan na siya. So, muna jud, grabe na nga struggle na ko muna karon na, gi-cage na ko siya kay, no, we can't afford na nga makasala pa jud siya. So, dito sa lang na siya. Sa ikaw siya para makikalog ya, makik-interact ya siya sa uban nga ero arong dili siya murag lain. And also, tita, as mentioned, ang mga struggles pag yun kay medical emergencies o kanang time constraints. Pero ma-manage man po siya through patience lang yun, love, and mag-understand, understanding and proper training po sa dogs. Yes. Important is the proper training. Yes. Thank you Mm. so much for sharing that. BFF Ness, BFFs, do you have additional question to Ella? Yes. Kas na-reminded lang ko ba lang, remember ka itong nasakit imong pet and then wala imong mama, wala imong papa. Could you please share a little bit yun sa tuloy mo pag-address? Okay. So, ako lang i-make sure, sorry kayo tita ha, kay Merg na long ba ang interview chart. Okay, No, it's okay, girl. so, kato nga time tita, pandemic to, di ba? Pandemic pa to. And kanang murag I'm so attached to my dogs nga murag every time murag I can't murag na jud sa akong mind bitaw nga I can't lose my dog, murag I can't lose him, murag ana tungod lang kay dili wala koy kwarta ingon anak ito mangita jud ko pa maagi tita. So first adto kay kato nga time kay kapos jud kayo tita bitaw. So kay labaw na kay pandemic and of course wala mo kuan jud ko, I'll be honest nga wala jud ko'y budget para sa mga dogs kay family ba like murag dili ba pud mi ingon nga wealthy ingon ana may lang nga maka-survive a day murag ingon ana bitaw ang situation manang kuan kato nga time kuan murag kamatay na jud namatay na ang duha ka dogs na ko adto nga time kay tungod sa parkour like diretso namatay bitaw and murag nag-convulsion lang niya kuan kay wala man gud sila vaccines. So moto na convulsion and ditso namatay niya katong ikatulo mo jud to akong gilaban jud nga ayaw sa kamatay ayaw sunod nila ba kay survive lang nga na niya akong gibuhat ang mga home remedies kay if parvo man good dili gyapon siya sure nga even if imo siyang ipet 50-50 gyapon ang dog nga na. So naman po home remedies pero dili gyud siya ingon nga maka-support gyud as kanang mas vet kay nga na siya ba. So moton ko murag dili naman siya mukaon tulo na kaadlaw dili na siya iyara isuka ang akong i-force feed man ako siya. So yan na isuka yan i-vomit ba. So motor ko oh no dili na gyud ni siya mo survive ugma if mas makuan pa jud dili na ma-vet ba kay need siya i-dextrose kay wala naman food siyang body kay iyara may isuka. So moto nangitaw ko unsaon man wala man jud ko kakwarta-kwarta niya kuan nagkuan jud ko nga no na God will provide mga na kay akong heart jud dito dili jud I know nga masuko sila mama ingan ani kay nag-decide ako nga i-vet siya bitaw. So what pag Sunday jud tata nag-chat ko or text ko sa mga number sa vet bitaw nga emergency siya. So kung ano close man ngano close man nga kaugma ani mamatay na niya akong iro ingon ana. So wala man lang jud kuan. So sige jud go pray ni Lord ato nga Lord ayo sa kuha si Ton ay sa kuha si Ton Lord sorry na mo to nag-cry jud ko ni Lord sige jud go pray ato nga ayaw sa Lord paabta sa mi og ugma like wala jud ko natulog sige jud ko tan-aw if magsuka ba siya if magkuan wala jud ko itulog atong time meron ako kuan meron ako high char nya mo to pagkaugpa jud ato tita ning ingon ko nga modulong ko ani gingnan na ako ang sister ang modulong ko so ni dulong jud ko niyo siya nga sure ka wa kay ka kwarta-kwarta ingon ana nya
mudulong ka, sure jud ka sa imong buhaton, di ba di masuko sila mama. Wala ko naminaw ni dito na ko. Bahala ka matug ka dira inga na. Wa pa jud toy kuryente ato nga time kita ka. I think bag-o pa nagbagyo ato sa Bohol. So, lisod kayo like gakandila-kandila rami everyday adto. So, moto ning dito ko sa vet niya gi-accommodate dayon ko adto niya. Moto nag-pray jud ko nga, Lord, you will provide. Kinahanglan ko diri. Wala kay choice. Ni more faith na mabayaran lagi ni nako ni abot to basta dako jud kaya ang vet bill niya ko nga sige since wala man jud ko 500 jud jud akong kwarta niya more than 500 jud to I think mga around 8k to niya bali murag mo to siya ang estimate ba kay tungod sa medications ingon ana niya sa yang accommodation nga magstay siya to Diyos ko mahal kayo murag dili ko makaingon iro ra na dili kanang kuan siya like it's for dogs ba pero ilang murag gimahal bitaw kayo nga gamay raman ang kuan dili mo siya human pero murag mas mahal pa siya sa tawo nga so akin hospitalization ingon ana so munang daghan pug mukuan bitaw tita kay mahal lagi so mo to akong gi-post niya so like daghan kini help bitaw na ako and like kanang bisag dili sila pet lover ning help sila like ang GCash ni Ella akong gi-post akong GCash number adto nga time niya daghan pug ning help na ning dulong sa balay adto to mention tita Alma Clarabal dili lang ang dogs yung i-care but ako pod gyud wala na ko kaon adto tita kay wala na ko sa akong like akong sanay kanang normal nga self kay dili na ko mo eat di na ko ganan mo eat adto kay nasakit lagi akong dog na namatyan pa jud ko gikan ako pa jud galubong walay hour bitaw diri so kailangan jud nga ako ilubong kay manimaho makuha ng dog bitaw so matakda ng uban so gitso ko galubong nga na walay ni help ako tanan mga na kay wala biya man diri sa balay kami ra baya mga tabay so mo to sa tita niya so far God provided yun nga nakagawa si Ten ikuha na siya sa vet na bayaran tanan nakagawas me it's because of the help of the people bitaw and I'm grateful jud to God nga naagi-answer gini ang prayers nga mo survive akong dog and more to na gi-provide gini tanan yang gipahiluna tanan and Tita Kim was one of the like people nga naka-help jud nako ingon na bitaw and thank you kay ana tita I will never forget jud nga grabe gyud na nga help bisag piso-piso bitaw 5-5 sa ilang GCash nga bilin-bilin lang gis dako gyud siya kay nga tabang tita like more bitaw bisag piso-piso gyud kinadakuan na siya nga help kay basta nga so dako na siya nga help for me ha so what to That's amazing. Amazing. Thank you for sharing. You're welcome. Thank you Wow. lang. Grabe. Thank you. Grabe ang passion, compassion. Thank you for sharing lang. Thank you. Yeah, my daughter is also a dog owner. She has 2 husky, Siberian Aw. husky. It's Yeah, so she loves. If only she can adopt, she will adopt every dog, every pet. No. She loves pets. same day me. Yes, BFF Ness. I just want to share. My daughter also has a pet. It's a cat. Yeah, her name's Raven. Aw, Raven. okay. Actually, there's 2 So of them, Nutmeg and Raven, but we lost Nutmeg, so si Raven na lang. Yeah, Oh. 2 cats. Lang na sila diha ni mo ron, kuyog ni mo Ang sim- sa bakit kauban di aron sa tala. sa kwarto ni sa Ate Eli kay natulog siya. Niya ako rin nabili niya sila mama ug Ate Ijel nag-church sila. So your pets na sa gawas tanan na 13. Ah. Loko. Char. So sa gawas. Na sila sa kay Oh, okay. if ako lang yun sulod na sila pero di man ako ang house so ana rin sila sigaw. Ako lang pa If you can, so og mopalit na gid kag balay silang tanan na agig sariling mga room. prioritize ang iro. Char. Oh, cute. Okay, thank you so much. All right. Yeah. So back to you, BFF Ness. Yeah, Actually, BFF Kim,
Okay. BFF Kim. Back to you, Okay. BFF Kim. Yes, thank you. No problem. Thank you so much, BFF Cas, for leading the conversation. So great of you. And thank you, Ella, for spending your time with us and for sharing your marvelous journey with your experience sa imuhang mga pets. How amazing you are. So before we let you go, maybe you have someone to greet or close to your heart that you want to shout out. It's your turn now. Okay, kuan siguro kita, dili siguro, my sister is watching. Hi, Ate Elaine. Char. Yes. Hi, Baba. Thank you for watching and supporting me here. Char. Kahumano na mi. And also to Paul. Char, very supportive. Thank you for watching and supporting us and Karil Talk. And I just want to thank you as well, sila Tita Rosel, Tita Agnes, and Tita Kim for having me. And it's my pleasure, yun. I enjoyed the interview and na-share po na ko ang akong life with my pets, Yes. being an animal lover. So, yeah, thank you so much for having me. And ang akong maingon lang yun, Tita, through this interview, murag ma-share and maka-influence ko mga tao bitaw nga to look at strays as beautiful beings and kanang mag-rescue bitaw pud sila mo encourage bitaw nga dili siya lalim but kanang it's your kung ano gyud imong love, imong passion nga maka-rescue ka, and once maka-rescue bitaw ka tita murag ma-addict bitaw ka murag ingon murag mag-rescue I know what you mean. and it just goes on, and mag-pray lang yun ka everyday nga mag-provide yun si God will provide. Murag yun na akong maingon kay estudyante pa ko ha, and makaingon ko nga kanang akong family dili gid siya ingon nga maka-provide pud sila pati akong dogs, but God provided, nabuhi mi sa akong dogs, pila na mi ka years together, and pila na ko ka years nag-rescue o nag-foster og mga dogs from outside bitaw ingon ana. So mo to I encourage everyone nga if naay kaya bitaw at least maka-help or kanang maging sensitive bitaw ta sa ato ang surroundings nga a lot of strays out there needs a loving home bitaw, and if ikaw na nga person nga maka-provide kag home ingan na, and if not pwede raman maka-help ingan na ana bitaw, and if dili jud maka-help at least do not hurt them kay wala lang, they just wanna live, they just want to eat every day, gonna thrive sad na sila if nag-thrive ta if ganahan ta mo survive nagkaon ta ingana sad same ra sad sa ilaha, and they're the purest angels, they're the purest souls you could ever meet. So, more akong maingon. So, adopt, don't shop. Yeah. That's cute. Yes. Thank you. You are right. Absolutely right. Thank you, Miss Ella. Thank you so much, Ella. See, BFF so amazing, and by sharing her life, it really speaks volumes kung ano siya nga kind na person, di ba? Thank you. Yeah. So cute. So, Ella, thank you so much. Thank you. So, Us. hope you'll become successful, and I believe you will be, because you have such a pure intention and your motives are not selfish. You want to bless your dogs and you want to save more sa future, daghan pa kang matabangan. So I believe God is with you and will bless you and will crown you with success, especially sa imong studies. So God bless, and please be back with us kanang ano na ka, nurse, and you have already that foundation taking care of your pets, no? How wonderful. Balik na, sir. Yes. Yes. Thank you so much. Good luck to Thank you you, so much. Ella. For having Thank Bye. you. Bye. God bless Happy you. Sunday, Ella. Happy Sunday to everyone. Bye. Okay, bye. Sorry, Auntie. Thank you so much. Thank you. Thank you. Yeah. Bye. Okay, BFF. Wow. She's so cute. Super cute kayo siya, no?
Like this. Super, super. And she's very smart and a good heart. She has a good heart. Yes. Kung napatay mga ulitaw nga bata lang ipares. Lagi, Yes. no? Pwede. Nindot kaayo. Bitaw, lahi Bitaw. ko. Bitaw, so at this time, let us share our takeaways. So let's start with BFF Agnes and then to sa imuha na podcast. Take it Okay. away. Thank you, BFF Kim. First of all, I really admired Ella. She has a huge empathy to all stray animals, and that is very, it's such a good, she's such have a good heart na murag, you know, dapat natong tularan, labi na sa mga kabatanuran karon. And I would say adopt and not shop. So, and when it, yes, adopt and not shop. And we should have empathy to those animals, even if it's not ours or they're just stray around the corner of the road. We should give them our love and consideration. And also, if possible, let's not hurt them. If we cannot take care of them, let's not hurt them. I think the least we can do is call someone who's able that can help them. That way, ang ilaha pong life, dili pod masayang bitaw. Kaya I think sila nga naa diri sa atong kalibutan, napod sila'y purpose. Yeah. So, Yeah. that's it, my BFFs. Yes, thank you. And you have also a pet, di ba? Nakay pet. Yes. So, Mm-mm. quickly lang, how does it impact you? Nakay pet. I'm sure stress reliever po na mo. Okay, I want to be honest. I don't really cuddle Raven. I don't even pet her, like touching her like my daughter does. But I love her. I provide food. I provide a good bed. And I provide water. That's all I can do. But I make sure she's also safe. And what it really impacts me because I learned to love her so much. I become protective of her. Na lahi na ipod, no? I really thought I cannot love somebody like this for a pet, for a fur baby. Pero siya, murabag, inigabot na ako gikag-work, mangita ko niya. Murabag, isa siya sa kong pangitaon. Yeah. You will learn to love them. Yes. Yeah. And I will vouch for that. Part good siya sa family. No? Parts of family, din mag-dinner me or mag-breakfast, she's also there on her spot, nagkaon. So, yeah, so we did try to train her kasi kitten So pa siya when she cute. came to our house. Yeah, she came from a foster care. Yeah. Thank you, And she is BFF a lap cat. Agnes. She is a lap Oh. cat. So they put Oh. you can put her in your lap and she doesn't complain. But Oh. yeah, I cannot do that. Only Chelsea and Joe can do that. Not me. Yes. Very sweet. Thank Thank you for BFF. sharing. Cousin, your turn. Okay, so I'm not really a pet owner, but my daughter is. Growing up, I never experienced having a pet. So, Same. murag na-admire na ako ang mga pet lover because I did not experience it. Good nga to own one, not even a cat. My husband owned a cat, but pagdating sa Amerika na disappear sila. I don't know. Yeah, so yeah, but I admire those people that has a big heart for all pets, and we should just love them because as what Ella mentioned, that they have a pure love, you know, and even Janelle told me na pag stress siya, ang dog niya, they can feel it if their parents or and their owner is stressed, sad, ma-feel sa mga dog. Yeah. Ma-feel nila, True. Janelle, they can feel me that I'm sad, mommy. So they're just gonna lay down on my, they're just there.
yeah, ma-feel daw. So, oh, okay. Yeah, that's Thank it. you, That Ka. I cannot share much. Mhm. Thank you, Kaz, for sharing that. And then your part sa inyo hapong pet because you're supporting Janelle, di ba? So Yeah, yeah, that's yeah. something Pero you lahi are gyud proud. nang lahi gyud na bitong naas sa imong balay ingon ana. Mhm. Yeah. Yes. Tahi. Okay, Thank thank you. you. So sa ako naman po, this is an amazing episode namarag na open ta ba nga, oh, there are people nga inani ka huge ilang heart that they can take care this much because imagine 13 dogs and the number is still Yes. growing kay dili man siya mo stop o pang rescue mo man na iyang mission nga kada gawas niya kung naa siya makita nga need tabangan iyang tabangan. So Mhm. this is amazing and it reflects kung unsa ta bitaw. So Mhm. Yes. let's be kind. And one thing po nga gusto na ko i-share memories of our pet before dito sa Bohol. Dili wala naman din mag-alaga. But before namin iro nga gitawag og bibo, di ko kalimot kay kana bitaw muli ka sa office, layo pa ka, napa ka sa kalsada, padung pa lang ka muliko sa inyong balay. Wa na siya dito nag-atang. Mura kag i-escort Oh. i-escort ka niya Mhm. padulog sa inyong balay and then nakaw po nimo mo escort po siya padung ka mo so ingana sila ka sweet ingana sila ka faithful loyal and then it really gives joy sa pa so mo na nga let's be kind Oh, BFF mahayop na. man ka or matao so let kindness rule in our heart di ba mga Yes, BFF. BFF na. Yes, yes, yes. I just wanna share ang among pets, si Nutmeg o si Raven, back then when Chelsea rides the bus, maghuwat sila sa front. Nga i-drop off si Chelsea sa bus. Yeah, Oh, maghuwat sila and then it's like abi na kog dog ray na capability ana nga magatang-atang, but cats can also do. Nga mag-atang lagi sila sa front sa may garage until maghuwat sila nga ma-drop off si Chelsea sa bus. It's so sweet. wow. Yeah. That's Yeah, amazing. Kabalog yun sila kung Mhm. yung sa ilang owner, no? Kabalo sila. Kabalo yun. Mhm. Okay. So this is wonderful, BFF. Thank you for sharing our experiences. And it's sometimes it's hard to say goodbye, but we have to end our episode. See you next Sunday. See you So next it's Sunday. the month of April na, imagine. I It's very know, fast. April. Oh my Yes. God. And I know BFF Nest is so late na diha. So It's thank past you, BFF, midnight. for your sacrifice, yun. Yeah, okay. It's my Good night, pleasure. everyone. So good night, Good Buhatin pa ko night. dito sa to all akong our inay. viewers. Thank you for watching. Happy Happy Sunday to Sunday. all of God you. bless. God bless. Shout Bye. out to Celestine. We have Belron. We have Marilyn. Oh, Ola Air. yes. Yeah. Thank you for watching. See Thank you you for next watching, Sunday. guys. See you. Bye-bye. Have a blessed Bye-bye. Sunday.